Halo guys, kali ini aku akan bermain peta tower. Kita udah sampai sini, yeay. Darahku, oh no. Bisa nggak ya? Ini nggak bisa, sini aja deh. Hihi. Sini, lewat sini bisa ding. Kesini, ini kemana? Ini kemana? Oh, ke bawah. Ranta kemana? Kenapa aku suka lupa? Maaf ya Kaisar, aku gini. Nice. Bye bye guys. Sekian, terima gaji.